Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь кивалтӥсьёс, гуртоос, вузчиос но йӧл басьтӥсь заводъёслэн кивалтӥсьёссы огазе люкаськыса йӧллы дунъёсты эскеризы. Кызьы ортчиз кенешон но маин туннэ гуртоос соглаш ӧвӧл. Дэри ёросын анай-атайтэк кылем нылпиос, соосты вордыны мылкыд карись семьяос йыло. Но мурт нылпиез басьтэм анай-атайёс шуг-секытъёсын пумиськыло. Соосын нимысьтыз психолог ужа. Йӧскалык компонентэз улонэ пыӵатон удмурт произведениос пыр. Со бордын ужало Устинов ёросысь нылпи садъёс. Туннэ 214-тӥ нылпи садын выжыкылъёсъя фестиваль ортчиз. Удмуртиын интыяськем кыл кутонъя учреждениосын улӥсьёслэн лыдзы кулэсме. Пытсэт сьӧрын пукисьёс мийым валля арын сярысь 5 процентлы ӧжытгес пусъемын. Али соос 8000 пала. Со сярысь ивортэмын вал туннэ кыл кутонэз радъянъя федерал службалэн Удмурт Элькунъя управлениезлэн коллегиезлэн кенешоназ. Кыл кутонъя учреждениосысь пегӟон, эрказъяськон, йыруж лэсьтон учыръёс берло куинь ар ӵоже пусъемын ӧвӧл. Управление уже кутэ видеоэскеронъя тӥрлыкъёсты. Ваньмыз автомобильёс ГЛОНАСС сӧзнэтэн герӟамын. Кыл кутӥсьёслы ӧнер басьтыны луонлык кылдытэмын. Кылем арын 1600-лэсь уноез пытсэт сьӧрын пукисьёс выль ӧнерлы дышетскизы. Пусйыны кулэ, мийым кыл кутӥсьёс 340 миллион манетлэсь ятыр ваньбур поттӥзы. Управленилэсь элькунысьтымы промышленностез азинтон программая ужамзэ пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но. Йӧлыз гинэ тӧдьы, нош ужез сьӧд, шуо калыкын. Удмуртиысь кивалтӥсьёс, гуртоос, вузчиос но йӧл басьтӥсь заводъёслэн ыстэм муртъёссы огазе люкаськыса йӧллы дунъёсты эскеризы. Элькунмы понна та туж сюлмаськытӥсь юан. Вылаз ик тӧро но ужпум пуктэ. 2020-тӥ арозь йӧл поттонэз 1 миллион тоннаозь вуттоно. Кызьы ортчиз кенешон но маин туннэ гуртоос соглаш ӧвӧл, тодӥз Роман Вагинов. Азьло аръёсы техникаез выльдыны, уждун тырыны но кызьы ке азинскыны луэ вал ке, кылем аре югдур чылкак воштӥськиз. Ужаны секыт луиз, шуо гуртоос. Ваньмыз дунояз, нош йӧллы дунъёс будэм интые кулэсмизы гинэ. Дуныз уг буды, вот дун уг буды, соин туж секыт кызьы ке но развитие планировать карыны. Туж ӧл бадӟым любой интыын верало, ӝутоно шуса, но малы ке но со вопросэз уг решать каро. Кызьы кельтӥзы, уськытӥзы ценаез, озьы ик возё улӥын. Малпало, видимо, что крестьянъёс уксётэк улыны быгато шуса. Йӧллэн ас дуназ тужгес бадӟым инты басьтэ пудо сиён. Сое дасян ужъёс дуноязы нырысь ик эстӥськон но техникалы дунъёс йылэмен. Ар куспын соос шорлыдын 20-25 процентлы будӥзы. Соин ик туннэ гуртоос ыштонъёсын ужало. Если сегодня себестоимость у нас 21 рубль, то хотя бы 23 рубля закупочная цена на молоко должна быть. Либо наши руководители отрабатывают варианты вывоза сырья за пределы Удмуртской Республики, что нам не хотелось бы. Милям но ыштонъёсмы йылӥзы, соин ик 1 литр йӧл понна 19-20 манетлэсь тросгес тырыны ум быгатӥське, шуо йӧл басьтӥсь заводъёс. Мы примерно 100 тысяч тонн покупаем в других регионах. Это означает, что пермские, кировские, значит, татарские крестьяне, они охотно везут к нам молоко, потому что их устраивает наша цена. Она рыночная. Вань дунъёс тырон но ачиз чакла тупатэ ке, малы соку асьме магазинъёсын йӧл тужгес дуно сылэ, юа Элькун тӧро. В принципе, то, что вы сегодня зарабатываете на переработке, вполне достаточно для того, чтобы нормально продолжать работать. Мы всё лето говорили о высоких ценах на молочные продукты в республике. Мы были самые-самые дорогие, практически. При том-то объёме, в котором мы сегодня перерабатываем молоко, и при том, то, что мы надаиваем. Гурт ужъёсъя министерстволэн ивортэмезъя, йӧл дунъёс вылын тужгес бадӟым табыш басьто заводъёс ик. 1 литрысь соос 44 процент дунзэ берыкто. Вуз карись огет 24 процентсэ кисыяз понэ, нош гуртоос кие 32 процентэз гинэ кыле на. Нош кулэ луыны 50 процент котырын, шуо ӧнерчиос. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ Кез ёросысь участокын ужась миръясь судьяосты, со сяна, та ёзэслэсь архивзэ выль интые выжтон ужпум эскериськоз. Кылем арын элькунын ньыль выль участокъёс кылдытэмын: Вотка, Пичи Пурга, Можга но Сарапул ёросъёсын. Озьы миръясь судьяослэн лыдзы 85-озь вуиз. Со сярысь туннэ ивортӥз миръясь судьяослэсь ужзэс радъянъя элькун кивалтэт бордын ужась управлениезлэн кивалтӥсез Айваз Марданшин. Элькунысь судъёсы вуэм уголовной, граждан но административной ужъёс пӧлысь 80 процентсэ эскеро миръясь судьяос. 2015-тӥ арын соос оглом 264 сюрслэсь трос ужъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Одӥг судья толэзяз шорлыдын 312 ужез нуэ, нош Ижкарын лыдпус эшшо но бадӟымгес. Озьы ке но, ужъёсты сэрттон-пертчонлэн ӟечлыкез вылын со уг шӧдӥськы. Миръясь судьяосын кутэм одӥг но ӝыны процентозь гинэ пум кылъёс палэнтэмын луо. Ижкарын эмдунъет сётонъя кабинет. Медвытрезвитель усьтэм дырысен отчы 400 пала адями вуттылэмын ни. 65 процентэз эмдунъет сётонлы пумит луиз. 15 мурт уйлы кельтылэмын. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерствоен чакламзыя, Ижкарын таӵе учреждениосты ватсанлэн кулэлыкез ӧвӧл ни. Табере сыӵе кабинетъёсты 100 сюрслэсь трос улӥсен мукет каръёсын: Глазовын, Сарапулын но Воткинскын усьтыны быгатозы на. Сыӵе ӵектонэн потӥз элькунысь кунпуш ужъёсъя министерство. Тодады вайто, Ижкарын эмдунъет сётонъя выль кабинет Выль ар азьын усьтӥськиз. Кудӟем адямиос понна татын вань кулэ ужрадъёсты быдэсто. Со понна чакламын эмчиос но эмсузэриос. Азьвыл юэмъёсты карысь эмъюртъёсы нуо вал, со эмъяськонниослэн ужан радлыказы ватсаса сюлмаськонъёс кылдытылӥз. Пӧртэм шуг-секытъёсын пумиськем сюрс пала семьяос вазиськизы Дэри ёросысь нылпиосын, анайёсын но семьяосын ужанъя управлениын ужась психолог доры. Ёросын анай-атайтэк кылем нылпиослэн, озьы ик соосты вордыны мылкыд карись семьяослэн лыдзы йылэ. Но мурт нылпиез басьтэм анай-атайёс пӧртэм шуг-секытъёсын пумиськыло. Ӵапак соосын 2013-тӥ арысен нимысьтыз психолог ужа. Туннэ психолог доры юрттэтлы вазисько пӧртэм шуг-секытъёсын пумиськем адямиос но семьяос. Шуг улон учыре шедем, дӥськутлы но сиёнлы ёрмись семьяос, нылпиосынызы огкыл ыштэм анай-атайёс. Ирина Черепанова Дэри ёросысь семьяен ужан ёзэтэ ӵем вуылэ. Нырысь семья куспазы пиналъёсыныз валантэмъёс кылдэмен вазиськиз. Семья куспын а, уж дурын а луо пӧртэм куспъёс, шуг-секытъёс луо, пиналъёсын но тани ми анайёс, анай-атайёс тоже куддыръя огкыл ум шедьтӥське, ум быгатӥське шедьтыны. И шуг-секытъёс луо, ну, секытгес кадь потэ. И юрттэт утчано, кытысь ке но юрттэт. Пиналъёс тани, шуом, например, соос уг валало, и шедьто, соос эшъёссы юртто, и кошко кытчы ке, шуом, например, наркотикен мар выро, но уг шедьто, уг тодо. Соин ик психолог, со ведь специалист, со ведь дышетскемын, со тодэ, кызьы юрттыны. 2014-тӥ арын Дэри ёросысь 600 пала семья психолог доры юрттэтлы вазиськылӥз. Кылем арын сыӵеос сюрс пала вал ини. Таиз ар кутсконысен 10 семья вуылӥз. Тросэз анай-атайтэк кылем нылпиосты вордыны басьтэмъёс. Туннэ ёросын 1165 сыӵе семьяос. Кылем арынлэсь со 15 процентлы тросгес. Ежегодно увеличивается количество детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей. В этом году количество таких детей составляет 235 человек. Увеличивается и количество приёмных семей, желающих принять наших детей района на воспитание в свою семью. Ӵапак сыӵе семьяосын ик нылпиосынызы кусыпъёс шедьтон ласянь шуг-секытъёс ӵемгес кылдыло, шуэ психолог. Туннэ 30 семья ӧнерчи дорын учётын сылэ. Со пӧлысь ӝыныез шуге-леке шедем пиналъёсын кусыпъёс тупатонъя нимысьтыз программая дышетско. 2013-тӥ арысен 57 семья со пыр ортчиз ини. Соослэн ведь всё равно сюлэмазы но, вир котыразы но гожтэмын сыӵе, кызьы шуод, информация мар-а, бен ведь. Пегӟемзы но потэ, кытӥ-отӥ табак но кыскемзы потэ, вина но юэмзы потэ, а сыӵе пиналъёсты туж ик шуг воспитатьтыны ук. И вот сыӵе семьяос милям тросгес луо, и номырлэсь но уг кышкало. Шуг учырысь потыны пӧртэм амалъёс вань, нош валтӥсез — синмысь синме учкыса вераськон, шуэ ӧнерчи. Дорад лыктэм адямиез кылзоно но валтӥсьсэ кылоно. Светлана Конникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Элькун кивалтэтын вань удмуртъёслэсь 13-тӥ ӧтчамзэс радъясь комитет люкаськылӥз. Соин кивалтэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Андрей Гальцин. Со сяна отчы пырисько куд-ог министерствоослэн но ведомствоослэн, ужъюртъёслэн кивалтӥсьёссы, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз. Вань чаклам ужрадъёсы эскеремы, вань министръёс веразы, кыӵе дась-а уж мынэ-а, кыӵе СП туннэ вань, кыӵе мугъёс вань улонэ быдэстыны та чаклам ужрадъёс. Мон шумпотыса верасько, туннэ нуналын Бадӟым Ӧтчанэз дасян мынэ дырызъя и графикезъя. И вань чаклам ужрадъёс со планысь улонэ быдэстӥське. Али ӧтчамлы дасяськон араз пыремын, пӧртэм пумиськонъёс, кенешонъёс азьланьтӥсько. Тодмо ини вань ёросъёслэн делегатъёссы. Озьы ик кыӵе юанэн соос вазиськыны чаклало ӧтчамлы. Вань удмуртъёслэн 13-тӥез ӧтчамзы ортчоз 11-тӥ, 12-тӥ тулыспалэ Ижкарын. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн одӥгез валтӥсь ужпумез герӟаськемын удмурт кылэз утён-азинтонэн. Та ласянь солы ӟеч юрттӥсь луэ йӧскалык политикая министерство но. Солэн кичӧлтэмезъя, 1-тӥ тулыспалысен удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс понна дунтэк курсъёс нош ик ужаны кутскозы. Ижкарын гинэ укмыс площадкаос усьтӥськозы. Быдэс элькунъя курсъёс 15 интыосын радъямын луозы. Ижкарын сяна, удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёсты возьмало Можгаын, Глазовын, Воткинскын, Пичи Пургаын, Кезьын, Сьӧлтаын но Вавожын. Вераны кулэ, дышетскон программа 72 часлы чакламын. Урокъёс арняяз кык пол ортчылозы. Группаос удмурт кылэз кӧня ке тодӥсьёслы но чик валасьтэмъёслы чакламын. Йӧскалык компонентэз улонэ пыӵатон удмурт произведениос пыр. Со бордын ужало туэ Ижкарысь Устинов ёросысь нылпи садъёс. Туннэ 214 номеро нылпи садын удмурт выжыкылъёсъя фестиваль ортчиз. Покчиослэсь быгатонлыкъёссэс адӟиз Светлана Добрякова. Ижкарысь 214 номеро нылпи садысь пиналъёс сцена вылэ потон азязы кырӟанзэс тодазы ваё. Чылкак ӟуч нылъёслэн но пиослэн удмурт кылъёссы валамон чузъяськыны кулэ. Выжыкылъёсъя фестивале ёросысь мукет нылпи садъёсын ужасьёс лыктӥзы. Соос азьын усто адӟиськоно. Покчиос нылаш но шырпи удмурт выжыкылэз дасяллям. Группаысьтызы вань 29 пиналъёс отчы пырисько, удмурт сямен вераськыны ӧндыро. Соослэн, если мылкыдзы ке вань, нокыӵе но методика но кулэ ӧвӧл. Тӥни та, особенно тӥни та милям группамы сыӵе, вылысь-вылысь сое дышетэ. Соос краеведение ветло но, мыным уже скороговоркаос ваё. Тани ӟуч нылпиос воксё: ойдо ӝог вылын ӝук, шуо, мар дума верало. Тӥни соос скороговоркаос дышето и ваньзэ запоминают. 214 номер нылпи садын удмурт кылэн тодматскон шаертодонъя кружок пыр мынэ. Покчиосты чылкак удмурт карыны уг туртто, но садикысь потыса соос валтӥсь кылъёсты ке но мед тодозы. Мон соос туж вераны тыршисько, что татын удмурт калык но туж трос вань. Удмуртъёслэн ас кылзы, сыӵе ик чебер удмуртъёс сярысь, кудӥз бере валатэк пиналэз серекъянгес но вала но, тани ӟуч верасько, сое ик мон верасько ӟуч сямен но. Серемес ассэ ӧвӧл, серемес, озьы ик сыӵе ик удмурт кылын серемес пичи но ӧвӧл. Ижкарысь Устинов ёросысь нылпи садъёсысь педагогъёс вань садикъёслэн ужаменызы тазьы тодматско, удмурт кылэз пыӵатон амалъёсты асэсто. Мон возьматӥ, малы ке шуоно, со туж умой сказка возьматӥзы, нылпиосты учкиськом, но асьмеослы пример басьтыны, кызьы ужаны, кызьы нылпиослы сказкаос возьматыны. Ёросысь нылпи садъёсын ужасьёс выжыкылъёсъя фестиваль пыр йӧскалык компонентэз пыӵатон бордын ужало. Та выллем ужрадъёс ар ӵоже кыстӥськозы. Удмуртский язык надо изучать, потому что он полезен. Выжыкылэз возьматыны пиналъёс рос-прос дасяськиллям. Лыктэм куноос сое дунъязы ӟырдыт кичабонъёсын. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.